Galatiate kianga Paul laikhak bung 5. Khrist a noplenna. Noplen dingin Khrist in a hon suaktasak. Huaiziakin dingkip unla, bawi hakkol ah zaw lut nawn kei un. Ngai un, kei Paul in na kiang ua ka gen zek na sum uleh Khrist nou adingin bangmah phatuam hilou ding ahi. Ahi a, dan thu tengteng zui dinga bate ana hi uh chih zeksumte tengteng kiangah ka theisak nawn ahi. Nou dana siamtan tumte aw, Khrist toh kikhenta na hi ua, hehpihna na puksan ta uhi. Kou bel Kha ziakin ginna in diktatna lametna ka ngak uhi. Khrist Jesu a zeksum bangmah a phatuam kei a, zeksum louh leng bangmah a phatuam sam kei. Itna a sem ginna bel a phatuam hi. Hoihtakin na tai uhi. Kuan thutak zui lou dinga hon dal ahia? Hiai khemna zaw nou hon sampa kianga kipan ahi kei hi. Silngou tawmchik in tanghou beupi a zel suak hi. Kei ngaihtuahna bang louin na ngaihtuah lamdang tuan kei ding uh chih Toupa ah ka hon muang hi. Himahleh nou hon hihbuaite a khua a khua hita le uh, vaihawmna a tung uah kia pen a thuak ding uh ahi. Unaute aw, ken zeksum thu gen lailai ka hih leh bangziaka sawia om lailai ka hia? Huchibang ahih ngal leh cross kisuihna tuh hihmang ahi ta ding hi. Nou hon hihbuaite satkhiakin om vanglak le uh ka deih ahi. Kha a hinna. Nou unaute aw, noplen dinga sap na hi ua, himahleh na noplenna uh sa adinga lemtanna in zang kei unla, itna in a kua a kua adinga kisepsak hizaw un. Nangmah na ki-it bangin na vengte na it ding ahi chih thu kam khat ah dan thu tengteng kimsak in a om hi. Himahleh na kikeih ua, na kinek tuah uleh, na kinek gaihlouhna ding un pilvang un. Khapina. Huchiin hiai ka chi ahi, Kha ah om un, huchiin taksa utna na hih tangtung kei ding uhi. Sa in Kha a dou nak a, Kha in leng sa a dou hi. Thilhih na tupte uh na hih theihlouhna ding un huaite a kikalh uh ahi. Himahleh Khapi a na om uleh dan nuai ah na om kei uhi. Huan sa thilhihte a kilang chian hi. Huaite hiaite ahi uh: angkawmna, kingaihna, thanghuaina, hukna, milim biakna, bumna, huatna, kinakna, hazatna, hehna, kilanna, omtuamna, gintuamna, deihgawhna, tualthahna, zukhamna, zumun uangtatna. Huchibang thilhih chingte Pathian lalgam a tang kei ding uh chi a, tuma a ka hon hilhkholh mah bangin ka hon hilhkholh ahi. Khagah ahihleh itna, kipahna, lemna, thuaktheihna, migitna, hoihna, muanhuaina, nunnemna, kidektheihna ahi zaw uhi. Huchibang kalh lamin dan himhim a om kei hi. Khrist Jesu a hiaiten sa a lunggulhna leh a duhgawlna toh a kilhden ta uhi. Kha a hing i hih leh Kha mah ah i om ding uhi. Kitawng tuah a kihaza chiatin i kikoih lian kei ding uhi.